Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap harinya. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya. Kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy! Oke, anime terbaru, anime musim winter tahun 2025. Oke. Langsung saja kita ke animenya. Sebelum itu aku akan mengucapkan selamat tahun baru. Ini sudah tanggal 1 men. Selamat tahun baru buat kalian yang merayakannya. Karena aku seharian cuma di dalam rumah nge-wifi ya ini. Hanya nge-game. Langsung saja lah. Ini tak tunggu-tunggu memang. Aku baca di kolom komentar ini positif sekali cok animenya cok. Langsung saja lah. Fate. Mana sih? Fate Strange Fake episode pertama. Untuk seri Fate, untuk seri Fate sendiri, aku tuh nggak mengikuti dari semua Fate gitu loh anjir. Fate tuh kalau nggak salah ada berapa seri sih anjay? Aku nggak ikut sama sekali cok, nggak mengikuti alur seri-serinya. Shockwave. Kayak bekas meteor cok. Snowfield. Waduh. Buat yang pecinta Fate, mohon komentar. Aku ingin tahu Fate seri apa yang paling bagus cuy. Fate seri apa yang paling bagus? Karena aku sendiri nggak ngerti seri-seri Fate yang bagus-bagus tuh, nggak ngerti aku cok. Nah, orang ini muncul di thumbnail, cuk. Thumbnail ketika aku download. Apalagi di My Animalist, orang tadi yang kacamata non waifu muncul, anjir. Berarti kan orang itu kan salah satu waifu utama mungkin ya. Coba bagaimana? Gimana ya? Wah, lupa cok, linglung cok. 우리 그 wah, makanya pedes langsung minumnya kopi wanjay. 이건 지금 그만해. 何者でしょうか。魔術師というには魔力を隠蔽するでもなく、挑発にしてはこちらの監視に気づいているわけでもない。我々の障害とならなければ良いですが。砂漠での件、何か分かりましたか。いえ、まだ。ただ昏睡状態になった使い魔には全て奇妙なあざが現れているとのことです。解析班からは病気か呪いの類ではないかと。いずれにせよ、
聖杯戦争に関わる何かが原因と考えるべきでしょう。フラットエスカルドス、ティーネ・チェルク、そしてキメラと思わしき銀狼。把握できているマスターは警察署長を含めて4人、正確には3人と1匹ですか。マスター候補だったジェスター・カルドゥーレは英霊召喚に成功した痕跡はありましたが、工房から多数の白骨死体が発見され生死不明。黒岡夫妻は聖杯戦争への参加をngeri tadi, matanya langsung merah tadi cuy. Seolah-olah tuh menimbulkan kalau dia tuh kemungkinan jadi musuh anjir. 処理しづらくて参りましたね。彼女をレベル2で観察対象に登録してください。ポーランド所長には警察署長には時期を見てフラット君が銀狼の情報とともに共有します。聖杯戦争の隠匿も楽な仕事ではないんですよね。Amerika cok, wah anjir, sampai ke Amerika segala cok. Seluruh dunia ini berarti main anjir, sampai ke luar negeri juga cuy. Tapi di luar negeri bahasanya Jepang, bukannya Inggris. しかし、ある意味魔術師らしい。弟子は師匠を後ろから刺すものだ。それで連中、合衆国、聖杯戦争を仕掛ける目的は何だと考えます。ただ聖杯が欲しいだけなら、わざわざ宣伝する必要もないはず。ぜひ、時計塔が誇るロードの考えを伺いたい。今回の聖杯戦争、複数少なくとも情報を秘匿したい勢力、広く公開したい勢力が背後に見え隠して、つまり合衆国は一枚岩ではないと。Amerika bukanlah satu-satunya. 目的ではなく通過点の一つとしている組織。聖杯戦争というシステムそのもの。工場化と量産を試みているのか。あの宣伝はスノーフィールド、多くの魔術師を呼び寄せるのが目的だったのかもしれない。彼、聖杯戦争の術式を解析させるため。バカな。自分ではない他の魔術師に第三魔法に連なる奇跡を解析させるなどと。確かに我々時計塔のような個による根源への到達を目指す魔術師にとってはありえない。だが神秘を学びながら普通の魔術師とは違う思想を持つ者もいる。あなたが口にすると説得力が違いますなロード。私には弟子には手を焼かされている。Muridku sendiri kesulitan ngurus muridnya dewe cuk. 全貌を把握するにはまだピースが足りない。今回の聖杯戦争にはセイバーのサーバントがいないと言っていましたが、はっきりしてみれば何もかもがイレギュラー尽くしだということ。もはや聖杯戦争そのものを行うつもりなのか疑わしいほどに。これは推測ですらなく、彼に等しい確率。そして私にとっては最も許容しがたいことだが、この聖杯戦争をゲームやショーの類に貶めようとしている輩がいる。Oh, ini penyihirnya yang dimaksud. ほらよ、いくつかおすすめを書いていた。お好みかは保証なしで。ありがとうございます。この中にエレベーターがついているところはありますか？エレベーター？そんな上等なところは。いえ、なんでもないです。
Orang nanya terus minta diabaikan, piye? おいおいおい、さすがにこれは起きすぎだぜ、嬢ちゃん。いいんです。多分使い切れないんで。Aduh, langsung diculik, cuk, ditemukan. Orang gua suruh jalan loh, langsung culik. Ngerti kalau waifu langsung diculik. Ini ngapain ngeblus? 後で貴様の部屋に最新の時計を Gampang 届け ngeblus. させよう。作業を続けろ、キャスト。まあ聞けって。せっかくだ。この国の名物料理の一つでも教えてくれ。金に糸目はつけねえぞ。なんせ腹が俺じゃねえからな。昨夜はすまなかった。私も聞きたいことがあってな。砂漠での一件、貴様はどう考えている？なんだそれ。砂漠で何かあったのか？貴様に英霊としての見識を当てにしていた私がバカだったようだ。今後は一切電話するな。必要な時はこちらから連絡する。おいおい、待て待て待てよ。フランチェスカってジョーちゃんにもそんなに釣れないのか、兄弟。何？それともあれか、ファルデウスって坊やの話の方が分かりやすいか。クルーカっていう日本人のお友達の話で盛り上がるかい？貴様、なぜ？心配しなくても他の共有はしてねえよ。便利な時代だよな。インターネットと電話さえありゃ、この箱庭からでも何とでもなるもんだ。ほうか。サーバントだからって俺には現代機器は使えねえと思う。例えばそうさ、ティーナ・チャンクってお嬢ちゃんに一本電話でも入れてみる。他の人望も厚い我らがオーランドリーム警察署長殿はフランチェスカやファルデウスとかいう黒幕と仲良し小良し。Ini pasti nyambung nih dengan seri Fate sebelumnya, pasti nyambung. スパイがあんたの組織に何人も。待て、貴様それ以上盗聴がヤバいと思ったろ。電子的にも魔術的にも盗聴されるかもしれねえし。 Temu sihir. 俺にこれ以上ベラベラと喋られちゃ困るよな。なるほど。真摯に謝罪するとしよう。私はどうやら君のことを見くびっていたようだ。キャスト、急になんだよ、気持ち悪い。君の能力は把握したと言っている。しかしまだその口を閉じないというのは私にも考えがある。おお、0時で口封じでもするか。だがな、3回しか使えないそいつを使っちまうよりもっと簡単に俺の口を塞ぐ方法があるぜ。何が望みだ。言ったろ兄弟。飯をおごれよ。それで俺の口は塞がるぜ。Umur sekali giginya, Cuk. Dibikin belang-belang gitu, Cuk, giginya, Cuk. 聖杯戦争に参加しろ。左条の綾香。逃げれば呪いがお前の命を食らい尽くす。 Diculik dibawa kemana nih orang? Itu kan diculik, cuy. Secara paksa ya kan? Sampai diikat tangannya, cuy. あれで隠れていたつもりだが、随分と舐められたものだな。その刻印、0時ではないよ。何が目的でこの町に来た？知らないよ。私はただ変な白い女に言われてこの町に来ただけだから。なるほど。アインツベルンの肉人形から捨て駒にされた哀れなはぐれ魔術師といったところか。私魔術師じゃないんだけど。Bukan penyihir. 悪いが、もう少し付き合ってもらう。こちらのクライアントは遊び好きでね。なに、試すだけだ。これから呼び出す
サーラーとかつて円卓の騎士王と謳われた高潔な英雄、無抵抗の女を切り捨てという指示に従うかどうかをな。 langsung masuk ke rencana sihir ya. Jangan-jangan dijadikan bahan percobaan sih. Ah, jadi ini takdirku cuy. Baru aja muncul di episode pertama udah dijadikan tumbal. Kayak dijadikan tumbal gitu loh. Menolak ini. Makan. Menolak untuk mati. Dibunuh siapa, Cok? Dibunuh siapa, Cok? Anjir. Muncul tiba-tiba dari belakang. Set, anjir. Oh, langsung hilang. Cuma sekali ketip langsung hilang, Cok. Sekali ketip langsung hilang. Penyihir yang menginginkan anjay. Seorang penyihir. Gak ngerti aslinya, makanya bingung. Penyihir malah jadi penyihir. Nah kan, masih ada hubungannya dengan si Saber. Saber ya namanya ya. Masih nyambung lah dengan seri Fate yang sebelumnya, kayak Grand Order yang aku masih apa ya, yang aku ngerti Fate yang beken, yang viral. Grand Order yang ada si Saber. Hilang. Alright, Excalibur. Kenapa jurus Excalibur di semua anime ada? Anjir, ada yang menggunakan jurus Excalibur. Bahkan sekelas Kirito, Sword Art Online. Excalibur tuh kalau nggak salah pedangnya ya. Bingung, ditanyain master bingung. Langsung tepung.
不可侵の場である過激症を破壊したことは残機の念に耐えない。全ては俺の不覚だ。言い訳はしない。だが弁明の代わりに約束しよう。我らが騎士道の偉大なる祖アーサー・ペンドラゴンと我が故郷に響きし偉大なる騎士たちの外貨に誓おう。この過激症の破壊は俺の名誉にかけて必ずあがらうと。これでは秘匿も何もあったもんじゃない。これも全てあなたの手のひらの上というわけですか。フランチェスカさん。フランチェスカさん。di luar nalar. 成長感謝する。君たちの人生が仮絶なる歌声に満ちたものであることを祈ろう。 Kayaknya openingnya belum muncul ya ini episode pertama ya. Apa nih kok gelap cok? Anjir, kalau ditanyakan kayaknya openingnya nggak muncul malah ending cok. Wah, oke lah. Karena ini Anime Fate masuk ke dalam salah satu listku, jadi akan aku bawakan sampai end cuy. Ini di belakang ada tambahan durasi cuy. Kita tinggalkan dulu lah. Sekalian menebak ini ending apa opening, tapi setelah aku kayaknya ending nih. Kayaknya ending karena opening untuk episode pertama itu nggak ada. Itu kalau anime bagus kayak gini cuy. Untuk anime bagus loh ya. Kalau anime pada umumnya anime biasa pasti ada opening episode pertama. Tapi kok panjang? Ending kok panjang? Fate It. Anjir, yang ini Sawano Hiroyuki. Sawano Hiroyuki itu memang suara itu bagus ya. Jarang banget sih. Ini lebih banyak bawain anime Art Noir Zero yang aku tahu sih. Art Noir Zero itu anime bagus gitu. Ini belakangnya ada tambahan cerita nggak ini? Kok kayak satu lagu full. Kok kayak satu lagu full cuy. Kak pindah sambil ngedit lah, kok lama banget. Waduh, jangan-jangan dia sampai belakang cuy. Nah ini lihat di belakangnya. Bener tuh, ada taman cerita cuy. Hansa pun. 聞き流しております。シフ殿。流しちゃダメだよね。シフ殿はただ神のご意志をお伝えくださればいいのです。敵を消滅させようと。今回は代行者としての仕事じゃなくて、聖杯戦争の監督官としてだってば、ほら腹ごとなら私よりも君の方が少しだけ得意じゃない。人の話を聞くときは携帯電話をこうよね。シフ殿こそ人と話すときは目を見てください。あと、表にちゃんとシフとしてふさわしい言動を取ることいいね。分かっていますとも。ちゃんとカジノに出向くときは私服にしますよ。まずカジノに出向かないでほしいんだけどね。
siap cok. Itu mungkin kalau nggak dilempar balik ya, nggak ditahan, mungkin bisa membunuh cok. Lemparannya kayak gitu kok. Lemparannya kayak gitu kok, anjir. Siap. Episode 1 cuy aja. Oke, sampai ketemu di next episode selanjutnya.